Terk eden mi gider, giden mi terk eder? Her terk ediliş bir şifalanma sürecidir. Onu yüreğinden sök ve at. Çünkü o sana hak ettiğin değeri vermiyor. Sen her şeyden değerlisin. Pınar Hanım, ben şimdi terk mi edildim? Bilemiyorum Nurbanu Hanım. Peki sizce beni aldatıyor mu? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Hiç mi sevmedi beni? Nereden bilebilirim? Beynini güncelle. Sen sus, oksitoksinin konuşsun. Başkalarına sarılarak yaralarını sar. Acilen oksitosinimi yükseltmem gerek. Pınar Hanım, size sarılabilir miyim? Nurbanu Hanım, vallahi ne olur daha fazla gelmeyin üzerime ya. Sabahtan beri yani. Nurbanu Hanım, ben bir hava alıp geliyorum. Gidin, siz de terk edin beni. Gidin, gidin. Halil Bey, Halil Bey. Merhaba, nasılsınız? İyi, sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Hidayet Bey'le görüştüm. Kirayı yarı yarıya düşürmüşsünüz. Vallahi size bir teşekkür borcum var. Aman efendim, estağfurullah. Tamam. Lütfen size bir kahve ısmarlamama izin verin. Şu an uygun değilim, başka zaman. Kıracak mısınız beni Halil Bey? Pınar Hanım, keyfim pek yerinde değil bugün. Başka zaman içeriz inşallah. Tamam işte. Konuşur, sohbet ederiz. Hem belki sizin de keyfiniz yerine gelir. Hadi ama durmayın beni. Canan'a bir darbe daha. Şimdi de Halil Bey'den boynuz yiyor kadıncağız. Kız bu ne rahatlık böyle Eğirdir'in ortasında. Baksana Halil Bey kafada bitirmiş olayı. Tek casede tak.